Ono Yesus. Nah, tato sumber besar tato binga, tato sauni agar binga, fan rumah. Praise the Lord, praise the Lord. See, I know.
Everybody say amen. I start to tell them about I start to learn how you translate. Wai ruma le tuole, pamanuma pani tana. Lona lava viinga e tu mau pe ya tia viinga. Nei masu uma e o whakamau lava. Patalo fanto le. Pai au na sui o na whia na apostolo, mau komiti nei. Ok, patalo fanto ai. Ia malo le tātou mātanga. Pa ia o whai o mafuta ne nei aso tātou teo mai e ori o wina. Toi sau nino o te tātou tinane i a tawanga tuna mama. Talo whātu le pa ia o ai na rua. Talo whātu i alo ma whanau o le tinane. So mai whawhengaina, tuna whipo, whaitua, tuna pai moana. Mai se le pai ala whainga wena rupe whanere nai tua le whatalo whato whato. Ai mai se walo ma whanau, mai whanau mo lanto whanau. Malore o sai, malore whato toa. I ia le tua i le uma, i lo nā lofa ma lo nā le. Mai se le pai o ai na rua. O tu te tere mai tu taulangi. O mea o pai o tōrare o ai se talanga le waka. Ia, la folawa e la tote. Palo polo ko finga la tote whaka i leo ko le tātou atu. Ai, whakalo whatu i swafo pai le riso. Whakalo whatu pai ala whaina wena. E swafo i riso. Se whaka whai tauranga o whaina mafuta mai. I le nei taia tātou te mori mawina. O i sawina le tātou tina. Whakalo whatu. I le swafo i riso te riso. Tātou mai e tasi tātou la rifo i whare. O tātou la ma le whanau o le tua. O e whatu tua e le tua. Talofa lava. Ta pei atu e o whano. So mai whawhengaina. Whawtai mo le amano tuna mai mātou le whiumara apostolo. Ma komiti nei mātou whātautai ai. So i sauminga o so tātou tina. Whawtai mo le whanoanga. Ma waruma me umori i ina nei. In the name of the Lord Jesus Christ, I welcome all today. On behalf of the apostolic committees, we would like to welcome all who are able to attend
the funeral service to witness and celebrate the life of our mother, Tauranga Tungamana. Yave swapo isi kariso tatori manfaula, mato chawalofa tuai mafama fanatu, no famo, aina uma, ono to sea lo to tina, peleina yo to noto. Ya fama isi atu na gano le tua yo to noto nuti bomoya. Ono le mafana maso to tina, ita sanga itele. Ala Yesu o tele tua o to, o te ate o to e matuoti, o te sau ate o to. May the name of the Lord Jesus Christ, our Lord and our Savior, we offer our compliments and comfort to the children and the families who revealed of the loss of your beloved mother in your hearts. May the Holy Spirit of God in your broken hearts, because of the warm relationship with your mother for many years. Jesus said, I will not leave you, and offense I will come to you. May the Holy Spirit of the Lord to touch and explain into our heart our service today. And I would like to excuse myself this morning as our service will be conducted in our spoken tongue. Rituasunelei, natatuang tato salinga, por kalamete on our mai Yesu. Rituasunelei la usumai tato pese, na umar pese lea, ia ona feitawina na tato usumai na femo pa ia retua, ele sungai to ina na umar lea, so lea feitawina on tala pa mafana. Sau dia dari semua di Tewoloa tato tana kwena, na usumai tato pese.
sato pati mo rin. Telinay mo nagpagtawina, magkasya mo pa iyan ito at sumantuina. Kaya umalaya, sole man tatong taro kamang pagfanak, o biyan sumantuina. Ano suwa po Yesu. Fa'afo baia o le faitamina o le afioga paia a le atua mau mai fega i fou e penu rono mitau po sefulu ma le lua foi koe lua sefulu ma le lua fa'agata i le lua sefulu ma le iva fa'afofoga o le a o faitamina o outou i le maua o siona male ai o le atua soifua o Yerusalema whaalelangi ma angelu e manu i manu o le whaapotopotonga atoa ma le ekalesia o le auru matua e ua tusia i le langi ma le atua o le whaamasino awao Manganga o e wa miotonu ua faa atoa ina ma Yesu le puruvanga o le fea i fou ma le loto ma le toto e sausauai o lo tala mai me sili o na lelei i lo le toto a peru i autou me i liu ese autou i a te ia o lo feta lai mai a waa a faina le sao i la tau e na liu este i le na feta lai le lalurangi e matua le sao lava i tātou pe a liu este i la te ia o lo feta lai mai le langi o lona si pufonga na lulu ai le lalurangi i ia o na po a ua fora mai nei e ia ua whapea mai e toe tasi o na ouruina e lena o le lalurangi ai atoa fo'i ma le langi o le nei upu fo'i e toe tasi e whailoa mai ai le avesenga o ia mea e mawhai o na luruina e pei o mea ua whaia ina ia tutu mau o mea e le mawhai o na luruina o le hei ua maua e tātou le mālo e le mawhai o na luruina e tātou whaftai ai tātou te awanga ai e atua ma le mingao ma le matau ia fia mai ai o ia o wāpoi o lo tātou atua o le afi mama ai lava ia whamaria ke mai le atua e ala e whaitawina o ana kionga whaia tumawati ngā te ia le liinga nei o le whamavau. Amen. Prea tātou wifo matau. Pea tua paiae lo mātou tamā. Wa mātou poto i o ruma i le nei tai au fou. Wa mātou maaia, mawangaia le tino maliu o sio mātou tina. Mātou te whaafitai le li e, ona olo e whaawaaia pea o fonga mo mātou mata. E whaamaunia au a fionga paia. O e lawana e pe talai, e ngai le aso e oti ai le talaki. Ono waaia e o mātou mata. E tatono ai o mātou loto. E ao ina mātou wola, so i kua e leila lo langi le tū mau. Ma mātou mana tunatu i aso matai ni whapene. Wāre mana o malanga o le tangata, ia o nei mo tusia le maftanga i le tino nei, ai pangalea.
E le mawhai se tangata soifua i le poto, i le marosi, i le tamao a inga. Ona suia lo lawa finangalo whaitotas. Le mātou te amatu ai le nganga whaftai, ma mātou whamanu, ma vivi atu ia te oe lo mātou wali. Ona o le whamaoni o awa fionga paia. Ona waumana e tau mai ma whairo mai ai mātou. Le o langa ma le soifuanga, e te tau ana soifua ma mātou wola ai le leila lo langa. Awane ingalo e iai le aso e te bala au mai le tangata a o iai le leila lo langi le tuma. Mātou whaftai lo mātou tinanei le soifua, sa e tuina ia te ia e soifua ai le leila lo langa. Iona pōringa vaia sa mātou vaia, maua se awa onga mo i mātou. Wale, wa mou le mātou vaia, mātou te leto e vaia o ia e le tino nei, a ona winga, o rana awa onga, maana mionga ma mea sa ia pātino ina. E tupu pēr lea i o mātou loto, e awa wina ai mātou a mātou iai le nei lalo langi le tuma. Mātou talo, o le alete le upu a le tangata, e le mawhai ona utupia ai le loi matamalini. E le mawhai ona suia ai le loto pābaubau, ma le loto whanonoa. Ona o le mōtusia o mawhtanga i le tino le nei. Ai mātou te taritono o e lava nei pētalai, e te ia te i mātou ia so uma lava e le au noa. Ona no winga o aso e soro le lei ai, o aso e whanonoa ai, o aso e pia ai, e te le tuua lava i mātou. O e poina e pētalai a muia i mātou pe a mātou whanonoa, a wā e whamā whanaina i mātou. Mātou tālo lo nganga pa ia le alie, te le a whio ipu, a whio atu, a whio ane ma a whio mai o mātou roto. So roia le roi mata malini o le nofo ialo a inga ngalua, wō mai masani, la wau auna ma le pretua ma le kalesia, iai le file mo o e tamang. Suia le roto whano noi le roto fia, pula mata o mātou nganga, ma mātou loa le lei, ma mana malama le lei, i le winga o rou lava pinangano. Peo na e whetalai e ala i awa pio ma pa ia le ali e le so mātou rumoni le nenu. Wana o i te nuu mātou te au mauai ma tā pena ai i mātou. A ua umana e saunia le nuu mātou te māputa ai, mātou te le to e te ai lava. Le nuu e le to i aisalo i matamalini, le nu e leto iai se whanonoa, le nu e leto iai se mati, e leto iai se tinga, leo wa e bara wina lo mātou tina nei. E tantonu o mātou roto le mātou wa ai tino, i lona soifua au auna ma le soifua manue, ma le soifua taupua ia te oe, ua iai o ia i o wa au le alie. Lea mātou te talo le alie, i mātou tutoe le neila lo langi le tu mau. I lo suwafa pa ia Yesu pa mapana ila i mātou umayala i le taitaina ma le pisosoani alo manganga pa ia. Wa inisi o tangi maiana le alie wa le paiono maputa mai le ne yaso wa le o iai le mātou leo wa le la mona mai a mātou upu ai mātou te tartono o lo manganga pa ia e te pa mapana ila i lātou au mātou iai pēle le ila ro langi le tuma. Tuma mai lo malu yo mātou lunga, te ore pai wina o le nei sauninga. I lo lawa suapa mamalu Yesu lo mātou aliki mo na mātou pao. Amen e, amen, amen. Iele tua pantai mo, kamsana, moria mei kai au, pamapanapane ne pei tātou, ia ngā tātou manatanga. Ia ona purkalame na au hina mai, ia lena so tātou lau. Ia ona tawarunga le boi mau. Pa ia ona ainga, ia le soi soma ka whenai a Filipo, soma ia pai. Ia ma nai a tuturu. Le sfole, mau ia tuturu. Le sa tausia, sa tina. Ia aia la bo tātou lau, ana le kusi mai a pai. Ia bo le upo le turu. So le tātou, nau kane tātou, pāpina yaso.
Ya la tusmeka tupesa tatu kwa lauma. Ya la fioma la kufulo. Ya la pesa bani ya mafai kose mori baba. Mafaka na bei kwa na ya baba ya tu ana fatoma. Praise the Lord. God is good all the time. Ele tua. Ia fa longo mai mai ele tua. Amen. E o tato Cristo tauna dice pego al feito wino al feito po tusu valu e fa pea. O le nei ua maua e tato le malo e le mafai o na lululina. Ia tato fa tai tato o na ile tua male mingao male matau ia fia mai ui. Amen. Fia fa mafaina le upulea o le malo le atua. Ua maua e tātou le malo le atua, le malo e le luluina. Tātou te awau nai le atua e le mingao ma le matau. Ia fia mai le atua e a tātou. Amen. O le malo le atua o le malo le alofa tunoa. The kingdom of God is a kingdom of grace. O lolo hinga tau mai ata o le malo le atua o le malo le alofa. E leo le wala leo tato mafuta e da soli. O ai e whaalongo mai o Australia i Tina. O ai e whaalongo mai Samoa. O ai e whaalongo mai ana i kapo ke se me lau. O whaalongo mai o maliu tato Tina. O mai. E mafua mai le alofa. Langa o le malo le atua, o le malo le alofa. The kingdom of God is the kingdom of grace. Amen. A kingdom non winga o ye tu por malore. Hallelujah. O le tu por malore e ngoa ya Yesu. Hallelujah. E ala tato no tato mal malamai. O le tu una la tato mafuta ya sone.
Wala fa umala I kato kina nei bo mai ma fu mai le rofa. Wa poto ai fa na uma ia. Sa fisio ma tu tu se tu mai ia se mai ia le o mai. Ana no tu fa lo mai ia o mai. Ia to mai lo mai. Ai ma fu mai ia te na mai o tu ele na o no le rofa in rokina. O le vo o ma mai ma o mai te tu pelei mai Wellington. Ina o ma fa lo mai o tu pule me o maliu ta to kina. Le o mai ai. La o ma lo le ta ki ai. O le ma lo ele pe o ma lo ni sila. O le ma lo ni sila la i lu. Al ma lo le o ta to ai. O le ma lo ele ma fa yo na lu. O le ma lo ma lo pero ma lo samo. Malo se va a malo samo. Al malo è stato tu fa lo vuoi cambia. O le malo. O le tu. E tu puoi la tua. Le ho detto ma fu cantato poto ya solli. O lo le asso. O le alfa. E fatino ina lofa. Pe lima sutara ala wa sa fatino lo wa lofa. La wa malo na e le lofa, lo to foti e po lo malo. Bo to malo fa mala no malo na sa fa ye tau bang. O no le alofa. O ate le o tau whi alu tu e whai, ma me fio iei. Ai na tau atu no o maliu tato kina. Tau o mai o. O tato poto mai. Awa le malo le atua. O le malo le alofa tu noa. O nisi po iere a iei i a tau manga. Lama o winga ia o me tau le alofa tu no, ele turi se mea, ele turi se aina, ele turi se uo, ele turi na masani. Ai fa lo tuku se mea se aina. E te ia ua, o mai, ma kua mai le alofa tu no e tu. Ma kua mai le alofa. Ele tusi lima ma pe ma kere aina mana aina la. Ele tau au yo ina aina sa tu na ma. Au tato poto le ono le alu ko au winga ia le malo pa marsia i te tato ngali lue i le malo le atua o le malo e le lulu wina o le malo mo o le malo le tato ki au rai sau Yesu amai le malole i langi ia lawan to sau e fa a tole malole pe au le aso e fio mai Yesu a le au tato ye tato ngalu a fai tele oro a matalina e oro la o tamato al malo e a lo rofa tamato al malo le tato ki au rai nei au le ora foi e wha wau le oranga a kali. E wha marasi e tato. O le malore, sa sau Ioane, o Ioane o le tangatana, o le tue perfecta le o whengai tuai. O Ioane le sau, o le mori mau. O le mori mau lea, mori mau le malore lea. Le ia sau, whata e le tangata. Pia pala tanaka ana so fata ele al baptismo mai pe salamo lo winga a mai lo kuna salamo lo winga la ki pala asa le yo ale fata ele tanaka ile mai ma na salamo ia wa wala tanaka mai malo ele yo ale malo yo ale sawo le moi mau le malo o sawi la yo to salamo ma ia pa ti so ina auto
wa laka mai le ma la vai mai le portus na moi ma foi yoan ma fa pe atu o ro buri mu mai le kasi sidia o Yesu na ale ni sau yoan e ala ile rofa tu no le tu a wila mai wa o Yesu na wila mai le tu i ona rofa tu no ile lalo lang alofa i lalo lang sos kamato lalo lang a mio le nei a mio le ana na sau ia Yesu tangata umana wa le alofa tu no le tu ana mai Yesu ya le sau maliu mo tangata Todos suka sana Yohana itu Yohana. Ayo umayo Yesu amatala na ministry. Todos suka on tawang. O sawo Yesu. Na sawo o tangata. Au ami or malo. Tos tangata la falo ye o ma Yesu. E tawna suia ka to ami or melaya o ma Yesu. Ila ia faita to tangata o malo. Pamai au po Yesu. Pamai la wai si wal. O sisi la to ia mo te tangata. O maliwa e leo ia i lunga o maunga. O no foi la. O no mai e leo so ia ki. O ia te kare ia tu ma o atu ia te la to fa pe. Awa o ina ma. Amu ia e loto maga. Awa o la to malo. Amu ia e fa no no. Awai. E fa ma fan fanaina. E le me le tatu te mafuta. Le ma lo le to tatu mai fa ma fan fana. E o fa no no. Ka kiri o mai su e ka to. Ka to mai fa ma fan fana fana. Amu ia e ma lu o ai fa mo la to fi lu i le ma lo. Amuia e fia ai mo fia inu. Ile ami o tonu. Awa e ora tonu malo. Ma ona i lato. Amuia e lo fatu. Awa e lo fo ina mai lato. Le malo. Amuia e loto mama. Vai o tanaka loto mama i malo. Ele tanaka pangpanga. Porque le o mariu e kai. E se pe ake awa misa. Mako mai me pangpanga. Amuia e roto mama. Awa tangata na le malo. Amuia e whatupuina le file mu. Awa atalina o tangata na le malo. Amuia e sawa aina o no le ami o tonu. Awa e ola tonu le malo. Amuia o tonu pa la tonu puleanga ma fasa wai ate o tonu. Ma la tonu tua ina pe pelo o tonu i mele na uma ono le imo Yesu. Guarda fa per foi la tu perfetta. Come to il malo no, ma foi lì me vale alla fama. Ai oli ma fie la. Guarda ile lang. Ile lang. Ile lì. Ile il malo di fila le tanto che tal no io il malo è tuo. O malole tu o malole alofa tu no. Ai alofa ile alofa tu no. O malole tuo. O malole lang. E le malole lang. The kingdom of God is a kingdom of heaven. O malo nga, e tano le malo le tua, le malo nga. E te awa ule nei, ala te awa e te awa nga. Aia o bonga le malo malamai. E ngata o ni. E pi o alo pua ki mufufani. Aia o ule ye o nga le malo le tua, a malo le langi le te awa nga. Wanta to pupoto le yaso ono le malo le langi. O tato o mai fai inga. Takiri o mai vai po tani po whanonoa. Tato o mai ala ni inga i le tua e ui o lot.
E ui e tino mariu e mahai e kato. Ai o. Fasili stasi kamaitai. Mai pata. Tuma sani ano whalomo ia te oe whai mai e. A oti tau anu le lang. A leo te ma ai pe o ki e whai kato taisi. E oti la kato o ave o tunga ma. O te siri de. Patu wai e. O le mele tatu te wanga e tani. O le whale le sa no fo i tau wanga. O na le atini whale. O le whale. E leo le tau wanga i. La wan tau wanga le lang. Ele lo po o si po mana pana. Wala fai fifia. O tato o mai fa ma vai mai tito le. Au te tato le fai fifia ke le la. Lo po la e fifia i po mai o ni lo me sako mango tawa. O so sta na kai au o le tu. O te tato o malo. Ale tatu tio e ale tino le fale le ale o i lona potu moi e ale pa moi e le pana tanata o i mai ao ya so to tio mai e Yesu malana kalisi e sa ona wala aula i malanga alanga la i ona li ua le ora to le pala tino tanata i o i na tanata la le o i pala ona i hua le ora. Ora. O e whaka kari le aso tau e Yesu e li hua taka. That's what he clama. Kama i alanga i anga msini ma le pua le kua. O so i tu mai e leo i ato. O e o i tu mamau. O e na oti o i e. Ai ave. E ave le vani molini. E tōru rangi rei e tusi. O le rangi mua mua, le rangi rei ke vai tue rangi moana ma. O le rangi la le vani mulimbu. Le te i Yesu male le kalisia, o le rangi lo rua la i le lama le masina. O le rangi no tōru. E la ea fio ilo toma, o le tatu toma. Rangi tōru ma. O rangi la rei e tusi. Langi na lau whakari na Yesu le tuta matau o rau tama. E sa oe a tato. O i rou popolo hea Filipi. Pamai o lai le langi o tato lumo. O tato o tamata siti sedi o le maro le tu. Tau te ora fo i gei o tato o taata i rei. O tato o tamata o le langi. Lau o umana. Tu si o tato o le langi. Nā kato whato tua ia Yesu. E leo kato dia wauna o kato a tani maha while. Nā leo o umana mai Yesu a tōni ola kato. Boa lea kato me tangata o le malore rangi. Whamara si eu kato ora whato tua. E tō anga i roka. O le sauninga whare rangi e le sauninga whare lau rangi. O le ato o mele whaiu maa. E iei aso e o uma i ai le rangi, viri ai, o le whai whata i toi tātou ne. Ai ai le masenia, e te rea le rangi. E te anu le rangi. Amen. O le maa mena to le maa le rangi, lau o uma na whau e atua le rangi. A mai Yesu e o le tiene i o mea tau te nofu ai. In my father's house are many mansions. Tiene i o mea tau te nofu ai. Ife, le rangi. Whamausi e io kato loto whato tua. Le arako e kato mai e maria, kato e maito whamausi o kato loto whato tua. Aua le whamai vai, pe mai o mo polo e ako mito, i o tō tu maua le whanga e tia, i aruan. Aua le whatua, i aruan loto whamalosi ngā ronga le tua. E leo se me whalea ngā. Lo tō tauti ngā i o sisi wale fie fie i e vai o seolo e o e tangata i sa e o fie fie i hell is a prepared place for the unprepared people.
Leo ye tanga te sauni leo ya Kristo. Au tātou le mola fa va le lang le malo la ni. O saudi ele tua mo la to e fa tua ya Yesu Kristo. O le wala na tātou le lang. La la ka wa tātou malo. O le malo le lang. Malo mo. Yo tātou wa vai tu malo Amerika. Ai fai misa. Ai fai sui para el estero. Agora quero pago sui para mim. Quero ele subir tātou tuku. O tuku tātou ele para mim. O Yesu. O tuku. Tanga tu mau me tātou malo. Eu vou fazer o que tiver, que vai ter mano, que vai lá, faqueirinha, tá? Olha, vai, que é o Senhor. Famalos. Leo se me falei ao alto para tu toquinha. Lá é. Lá faqueirinha isso importante. Se que a frequência, vai eu lá louca para na mano. O mai malikarisio mai maloma ye e vai ayu mai matoto pamal suyo tato. The kingdom of God is a kingdom of forgiveness. Ol malo fa mangalo. Le fa na o tawang o le malo fa mangalo o tato mai leia so va mai le tiro o le fale sa no poi tato tira o ali me fa le to le fa na o io te risi tato mai so le o le malo fa mangalo the kingdom of forgiveness. O io va va aqui ale lima selam sampai ala kiri o fa kiri wale kiri amanga losi parme tu puinaso dalo terapi la ole lo matua ya tal la no atu la lo ba buio la lo fitu lima fitu ono fitu o ya lo ba ma o gato foto mo ya la fale fai so vai bo la fale ni fai so vai ma fai ya fai ya ni e ku mi ya ka me come la to ya ma o mali bo ma ya la ma no fai me le porti si o to si sta io to ta Aí dá uma vida na malo. Ala é que me leva ele se ele tu trabalha, ao tua iai. Amor malo é tu está tudo. Ele queria lá foto mais lá. Ele falhou na minha e faz o melhor me caitado. Ele a Maria ele matai na eu fui aí olhe mando. Ya, kau ni kan, kau dia urusan kau kan, orang betul ah. Itu dia lom tua, dia. Kita ni pergi kau kan. Kita ayo kau apa? Kau dia yang faham itu lah, faham kau. Uriga yo tengah tol malu. Yang malu. Amuya yang malu, wifi morator malu. Uriga yo safa alia mai el tirame. Buku termina ya lo. Aku luar termina sehingga ila sih. Mau apa? Ang sapat dia ini. Lawas ni lo mati tua.
Sa sua se fai la ua ya do. Ai o ko ya to ina malo. Ke kala mo la ka so mai mau ya le ba ko si la. Ai mai to ina malo. Eu ia pe no pe to no. Awe ye no sao. Bo ye no na ngoi la malo e tua. Pa mal sia tato. Ele tu ama mola o. Ai o ngaboi, o ngaboi. Tau le ai mana tua le na whai o yo na pōrong. Tau le. Au te whakase e toina. Hiu o sus. Tau le ai anu le vini. Ele yo fo ye indi. Tiki. Hiu. And also the toina malo. Oisa. Fial malo lang. Pamarsio tatu ona fatu tu ile tu. O ako ile tupu yo tatu langa o malo fa mangalo. Wan fa le tolo ya ile aiga. La o so ile malo matua ya tupure se fa mangalo. The kingdom of God is the kingdom of forgiveness. La o al tupure malo. Maya. Ako mai iso ala. Papuka iris. Kau meakato. Kama isi ya ala wa. Ola le na wa po mai. O ye ya man. Rota tu moni o ile langi le. La pakali. Pero sa amor ka tu. Oro ile langi no ka tu moni. Filipito was upo la apostol. La pakali mai. Our citizenship is in heaven. Le vicino, ma si fio e si segni. Ai o segni dell'anno. Me la iei me bon, la iei fare bon. E lei fare bon io me iei. La iei la uai e mo se fare. Sa wale loro io caffè. A me la iua. Il bar. It's real. É bom. E fai votato. E ora il fanno là. E fa babau. E fa babau fare dai. E fa babau te la trarei. E fa mau me ai. Fa mai le persone stesse di ya. Come e le ora io. E i man. Fa me che io i fa la suiva. Fa mai ora su savoria su e fa si lo metti e chi e mai solo fa due sina. Un telefono e a fai o ki ti e mai e su le so ko no si
Ola foi aí, le ora sina lima. Ua sa umira ki anu. Au so fongo mu ai ki anu kapiki. Au so fongo uli. E uli e o makaru. Pe. Mai o tupe. Anu peki Yesu. La sa so fongo si. Ke lo so fongo nga sa o fongo fa masimo mai le. Ke le sa o anga ele ai. Now that's a sound way malong malo. Yes. Amasio tato lo fa tu ya tu. Ofisia. O sabol mayola fa. Sabol mayola toma. Oh, pakai. Tato tio e ale ona tu tino mo na tu fale e ona tu potu moi fakari e ia so sawo i mala lama mala leo e pu la misi pa pete mo i ala tu mai o tu mai leo la tu ya o mai ora ka ke fie o li lua na matato tato mo fata ya Yesu berkata oh Yesu tu por malo ya tapi na masalah oh mañero afio paru ya o texto que ia me candidato e ale amane o tato poto bai to ya so tato tu não vai me ata tu malo apa eu teu malo o me ata tu malo pa me bonia mela pa marcia tato o rio tato manhã fatamu ata tu mai talo pole tato o va che tanate foi lo tala io foi lo tala o va eu é como que eu me estou sabendo eu tanga kis mai rotu. Haleluya. Ate bala o tulo sa o rotu le fa, la ko o sa. Ai a vele o mai. Fa lo mo ai le o mal. Quando tu vai alla televisione, lei si baro. Dai il baro mo. Haleluya. E ora che tu le vai alla lo winga leo fato tu fa ora mai leo fa mo ai e leo vai ala ya poi ti alulai matoma e mo ye katola perché leo le na sau yo ne mo mau sau Yesu e ala ta kai da ro ma sau le na pa ye fa mau me ma no fa mau ele mau le ta ta la kai au le ma lo le e mau ma ye Yesu ye lo la le o ba o ta o le mau ma la ye me o ko ma ele sta na ta le tu e ta la pelo il mo ya le ma il tala in si bel mango ne fa mango le na ma die le na però è baccalare con tanto e ora le na ya vuoi figli con le na vuoi la morale a non fare le na o fa maligna dello fa e le rampe le rampe io non che chiaro fa o lo non fa un alle rampe o papa ti so io le rampe poi le rampe io o Gesù me lo fa le tue le rampe o le rampe io me lo fai e Gesù le calci
Te whātua tualo ia Yesu. Mawari o ia nā. Iri mōre rauran. Iri barbara mai rauran. Nangal mea lofa mōre e kālesi. Te kālesi ale tu. Le whānau a tau wang. O wō mai māsan. A wōra le atua mai kato umo e ua ila lois fōre. Mango le atua. Wā ia nā puni. Tāwhi mau ia nā. O le ngā koe ia le tia le kāresia. Nā e tōnu mori mau i laura. O le vai o le ato e baptisonga. O le toto ma tau mai Yesu. O le ato o rona mali. Male ngā koe ia. O la ua ia si tia le kāresia. Ia, mori mau toto ia i o rofo mai ia. Kamare o kou. Mena le tu. E o mena le tato malo. O e tau o toina ma me o le malo ni sila ma le malo samo. A ka pia mea lau malo. Pasau kua Yesu. Na mariu kua Yesu rumata. E ia mariu o tongi ora oe, ia maua oe, maua. Ia tato o le malo e tua. Walaka mai. Wai vai beira peta Yesu e tupu pa e ngongo auto. Ea, ai o Maria ka e la auto. Te vai le mo bila. Tau tali la. Ai le o fa na ole tu. Le o tato. Ai me ai fa ma sio tato fatto tua. Mai la. Volevo pure le tue bottato in casa. So mamma! See you there! See you when Jesus comes back. Really. Amen. Sa masa na kamay na itato follow three na itato na mama po ri ya terminei ya asus me stato pese con la tua la no ayo na ina na date na ina na matia school no era fai por mal no por el team na na sala o la todo no
Whakatai mo le wanoa. Le mua na o whaatalofa i le taitai a wao o le nei tū o le hanuenga ai mai se o whaawhiangainga mo rātou whaletua ai mai se foi le mamalu o au auna le tua o tātou mafuta le nei tai au. Kuna o le tātou mori mawina o le aso fia o le tina ia tau vanga. Ia le umi sa o mori mau e whaarele nei foi mai ua o matoi matua ia. Ato wharonga mai o leo pe o sela. E nama wa te sela. Ia o no ingoa o tutulu tuinga mala Roberts o au o le tua fine tuinga mala liu ma lau fale na mafuta ma le sinalea lau whamatalama o sa umoni mau e ama tamai le matau mautanga i Samoa peo lau whalongolongo i moni mau ana po ana whanau pai mai o le tina e poronga le ai o tau vanga o na pauna wa o na uinga na ame e le tua e sofua tatu tele i ola mai le ila lo lani tatu whana na umai e iai a uinga e vastu e le tua tangata i ola le lo lani ne lau whale o tuangane e tonua o lau whale o se tangata whainga ta o lau tane mai e lau whale o te rewa pia o lau whale e whapea o lau whale o se tangata whainga ta a o mala e whapea nga whaito ina a o le au sole tonua e tō tonu la tau o le au solea ti ngā le whainga ta ma le au lau whale ai whanongo la mai a maka o te nei whanongo tarunu o la mai e taua misa ia tō ina tō lua ua na ua mafuta mawhine ia e tō lua o tau banga mawhietupu ai a o whawhine na ave e le tua langa o tō ina whainga tā o mato mawhutanga me tau banga mawhietupu a o mato laiti le whanau o tau banga lau whale mamala le ai le na o tō me sasai lau whale me tau banga ma tō ne e la iti a mata mai a te au e alidalo tō whama tō ma tō no te le tō pitu o se ai ma tō tele a o so alua ia o tina ia tu so la ua ia whaia la hinga o la moni mamu lo whaafonga le tua o tu tina fo ia tolua o le whaalongo ia o tau waka ia whituki le whanau aua tau te loto vai lea o malanga tau wanga o lo iai lesi o tau tinalo o lo nofo mai la hinga i Samoa o whanau ato ina i tolua o le whealo whania e whae ese tama e whanau mai ei a o lato mafutanga pe e tasia tama te whanau mai ei o whanau ia so ina ia ina wau mangu mai le aso no o sawai ina o mali tau wanga o vai aso na nofo mai e te inona fia o loto ina o vai aso spea la o vai aso loto ina la kia whai mai o le wina nao o i o tuangane e ese le whai tua fine e le whapea e sasa da ala le sasa tātou e lau whanu tau panga o no le alofa pēni tō whalong i le upu i nei tai au o le alofa o na o tangata ni o lau whale o tangata sau so i New Zealand na matani sau lau whale o lai titi sau walatu sau walatu ai pēia o stoina o mala o i whawhai le o mani tamaiti tō soani a tau wanga le tau singa le whanau a le sau lau whale le whapea sau ea o le mawhawhau lau whale o la e tāmilo i se awara e mai e o tau New Zealand ina ia tō wora ma le reo tau o lau
ala leo to ala mato mita o mau mea nei fai to waiga o to fana to te le to mani na o sisine ona le lo fo so mai ya te uto una fana si tanga te lo so lo fa e mo i fana sa ai lo fo te lo da ino ya te mai e sa wa ba la fale ala ba ya lo fale e ese le lo fa ya to banga le fa ya le lo fa o lo fale ya so o se tina o mana sa watu mata o se tina lo so lo fa e ai uma pura ta matu spaia amuie lo so mama amuie lo so malalo amuie lo so mama e mama uma le tina le o se tina lo so lo fa o se tina e fa no o se tina e tosi aina ele umisa la sa no ba no tawana o no stele o ye toma o to e o le tsoe o to fa fine man na fa le po ma so se fu to e o le tsoe e pria no ma lo si no no le no le to sa ma sto o to ba a le ba a le tsoe tawanga ia manuia no malama we all in the queue and if I pay no tawanga we all in the queue but maoni le tua ona foi la tua le tua ya tua sana sele tio la ya wona e a fai se fa maoni le tua io se pule mo tato tawanga ia manuia no malama wait. We are on the queue. Thank you very much. Eu não me lembro nem a palavra. Honete. Ia umato. Mato masih fana. Ia o staff nurse yang tu. Ia wa oi manager. Kamu apa ni tu? Saya baik koma. Ia, kau asal yang man macam sini. Ia lepas lah, untuk sulai, faham tele. Kau fatulu, ile paia mawadunga ile yas. Lesu, tak semika. Afinal wena sofialet fapia foi le paia samo e tupu mola ona fetu pula ona fetu tayala ele sele tono yeta
Ai tau ina o whapea tulong na ia samo. O le fuela na me ma le paa ma le pao fili. Ai se tama whai atu se mo le mao e winga le mao mawhitanga ma le tina. O le mea moni. Ua sola anatu. Ua honge. That's my reading glasses. Ai, o na tamatanga ma, na matama I le lua afe ma le tonu. A la iti ia Jessie, a moana. Ia o se o tama matua lea, ui hawhi. Se o tama matua lea tua. Ia ngā o maale tamaiti le wa aingoa maa. Na ua ave mami le whale mai. I lona whati. I le lua hawhi sulu iwa. E te amai loa mami tua. Ai whaino le kako close, i le kako lockdown. COVID-19. Ai o le lua hawhi spoon. Diagnosed with allotomy kidneys. So whai ati ama. O whai tingahi. Tingahi. Tau tano atu. Ko mai le masi o tina, whai sa talo. O te mana tunga o po talo. So wala au le tu. Le tuai. Nye whamauina, ma whamautuna la whaatanga, tono lo tono tia. Nye leo leo iona lo tono, ma whawhau. Ai o le lua hawhelo sitas. Ko diagnosed mom with dementia. Na o mawhawhau po le ae. How am I going to explain this to mom? I se ngana in ala mai. O tanga rosu le shrink. O shrink ma whawhau pe a dementia. I le internet, po le atwasa mo le shrink. I find the translation wasa mo o le maanu ni numi. O whai atu lo yama, wai, o mai le fo mai. O maanu ni numi lo So over ai le itau ma. Ma ya. Wala kala hape wa mama muni o mama. Ai o ya sa. Saulele ya mam fana na muli mau. Wa fa pa kuleo ikale sielo le fifia. Wa ka ya ko. Wa ma mi ngumi o ma fa pa. My poor mom. Na umala satina se tufa pupu umanta tala. Umala satina na ulifale umana tutona se tulona. Ai na umala sul porto ya sima. Falongo la oi mai. O fa kia maima. Maima wale kan fa pe ma fa maima I. O fa. Ang ko sume. Sao kau? O era halo mira mo. Kama ko pisi aku su ele wheelchair. Kapa ko sa kamanya kau. Ko ave mam fan ma. O ha masa ni folinga ma I tina. Folinga mai, folinga le fia, o folinga fia, o folinga fa no.
Wa masali ai. O fōlinga no wa ai ai lesa lea. O fōlinga loso momomo. Hawa ni whanima. Wa ave mawani ai assessment room. Atani ai. E fōma. Sa fōma i tai hao na sa fōma. Whanima. All I can say, you need to spend quality time with mom. Na whamau lala lala fuma. O le asole nei, wa lewa na wana tapena e le atua. Au, alo kwhanga rewa, driving to work, le atua. Ia e tā pena mai le aso te whina ngano i awema. Ia e tā pena mai lo loto. O loto se whanau. Ia. Ia le hini. Pangona le mawhana whanau le nawa. Le tua. Siya tamalia whatawa le wheelchair. Bebe ei mam. Na maua le wheelchair. Pako oi Hamilton. Pake ki. Ki ngā mama au me koso e koso mau aka. Alai i kanu maku. Pero mata wai whaanga le wheelchair. E tele na mata o ai whale aina. Whawhiawhia na loto. Se i hoko si o tina i se o langa e ui na le tele. Se tupe. O te maua. I always make sure I enjoy your mom her last days. Ai is a mistake. Ki ngā oka supo e wakuia. Wai whau ulo po. Whakarani ki mwana. My soul steak. Ia. Ole, o moanga lea. Ia, o siona sena wole, fiancé, o James, Jesse, and this is Esther. Esther is not Samoan. O Esther, o le koe lau. Niwe. Ai awala au se teine lea. Ai anu fa Samoa ma. Pea Samoa. Mai esa, sa whena kui. Te aka si kenge ma whai. O le au whai kui. O le au whai whala au le tae au. O le au whai kui po. Wai, kui le ua le suka kai au. Hawe manga whala au e iwa. Sili a. Ia o whai kui po. Ala whaenga, ia whai kui loma kua. Kau so par kinga loma kua whai loma kua. I ka ala ia. Ki ngā ala la umoi. Whala au kula sa whai loma kui. Ki ngā ala la kurena ba ia. Whai kui. Hai. E uma Afrikaya. Every time e uma i whai kui. Afrikaya. Aki kau wharinga kua iai. Afrikaya. Siu tina. Tele o mea maali. Ke kakai o singa si ama. Tau wha ata. Ele aso no mata le noi mama. Sorry, my brothers. I fai mai mami e te. Kuru. Okay, mana makele ni ko la. E pa o sa o ala sama le no whao. O whai aku. E wha pesa o mea se whao. O kele serious with mom. O kele manga oi. Awe ngā wangi manuia. E hui lava ina. Nunofo wana wala. Ai mau te tausi. O le tau te talo. Nena kako kasi makasi ai.
O lea foi kako ke manguia whakasiani. Ua mofu kako kamu. Ua lapa. Ni mea au ngā. Ni au alelei. Rai maua mai na tinania. Hapa. Halo mo fai tau whanau. Ina nei tēni. Se kaukara. Ai halo no tau. Si asu ni na letu. Praise your wonderful name, Lord. Thank you. Ina mana lo mana. Tane tulafu ya. Mai na luas. Batu batu mama. Esi makutanga na atotoa. Ina taimi ya sisea yani. Ai tele lava ina taimi ya fifia malaka. Ai lava nori be. Lefto wati si ofara. No, God is good. And all the time. For those who don't know, my name is Jesse, and I had the privilege of sharing a room with Nana from a child up until I was a young teen. And living with Nana was the best. House was always full. All my cousins were over. It's always fun, and Nana showed everybody love, even the kids in the neighborhood. And one favorite memory of mine is whenever I'm sick, there's like a bush or a tree in front of Nana's room. She'll go outside, grab the leaves, come inside and perform my little thing and take good care of me. And I just want to share a message with everybody. Nana's death was sudden. You know, she got taken just like that. And like the Apostle Kome was saying, you know, be prepared. You don't know when it's your time. Spend quality time with your elders, kids. Spend time with your parents. We're not here for long. This is not our home. And if you want to see Him again, strengthen your walk with the Lord. I know I struggle at times, but this was a big wake-up call for me. God bless everybody who's ever done anything for my Nana. And God bless everybody who's come to share this final day with our mom, our queen. Thank you for letting me speak. God bless. Hi family, my name is Moana, and I also have the privilege of caring for my Nana. Thank you for showing her love today by coming here to celebrate the life of our beloved queen. How do I farewell my best friend? The last few days have
by far been the hardest to get through. Losing Nana has opened my eyes to what really matters in life. Time. Because it's the one thing we can't get back. This morning, as we were all rushing to get ready for Nana's service, the saying that Nana would always say came to mind. Time waits for no man. And she was right. Time doesn't stop for anyone. All I wanted since she passed away is for time to stop, so that I can just breathe. But life goes on. If you are here today with your grandparents or your parents, please cherish them and love them wholeheartedly. Because I would give absolutely anything to have mine in the back. If you get to go home today with everyone in your family accounted for, know that you are blessed. I'll forever keep my memories of Nana close to my heart, for me to find refuge in until I see her beautiful face again. I will miss our daily routines that made each day feel full. Now that she's gone, my days seem longer and a little emptier. At times I feel like she was my purpose in life. My household used to call her the sulaki of the house, because she would wake up in the middle of the night and count how many cars there are to see if anyone had left to go anywhere. Then she'd come into our rooms, and because she was partially blind, she would feel for our feet to see if we were still sleeping in our beds. I would call out to her as I'm watching her, and she'd laugh and say, "Oi, sorry, but they out where I am." During Nana's last visit to the hospital, she said something that broke my spirit. As tests were being run, she said, and that's when I knew that her fighting spirit was slowly giving in. A few weeks before this, she told us that she could feel that it was almost her time, and that she had asked God for just a little bit more time to be with her kids and grandkids. And I'm so blessed that God gave us more time with her. Thank you, God, for blessing me with the most loving grandmother. On Thursday's family service, my family debated who Nana's Bella was. She truly meant it when she said she loved everyone equally. She didn't have any favorites. She loved each and every one of you in her own special way. Knowing that Nana is now free from pain has brought me comfort. Trusting in God and believing that His timing is always perfect has brought me peace. Even though I am happy that she is home with our Heavenly Father, I'm going to miss her very much. And every day, I will think of you, Nana. Home is not home without you, because you were my home. There's just one more thing that I just wanted to say to Nana. Nana, e ngai ngata te leo na o te lia, o loto e aso le nei mamato. Na whafo se I ona e sola, na e whanatau na o te lia. Whainai tamate, ua aru nana ma le mabie I lau tau sina, mai le tau ma kele tau I o lau tau sina. Ai panga lea Nana, e le I umalofia tau sia o oi. Ua o mauti loa lele, o oi lava o le whamaniwianga te le I lo o langa mai le amatanga. Sa whamaniwianga mai le atua I ata ita I nei tausanga e luas puluma le lima. O le tuana I o te nangona I le mawhanakana. Le anga o le tuana I sa tama futai.
e whainga tātele lewa ai le rumana i. Le hanga e te le o iai. Sao papea e te le papea. Mau te whangalia, whangia atu. Ua le whai aso ua inga a oe soifua mai. E tusa malo manao. Ai ore a opa i toa laka sino kuanga mo oe. Ila uasa pia pia. Awe tutua o whaamole mole. E le mawhai ona o alulo e au noa ma oe. E mana o mia lo pātasi mai temi unga whaamole mole. O oe laka sa avea masili anga i ati au. O se whai a onga sili i ati au. O se whaatai sili i ati au. Pawhitai loa wa o mai ina o iloa au lofa i isi. Nau lea au tama whai e whao au lea a mia. O te tautoa atu, o lea au whao muna loa lofa, malawanga le lei tamata uma. O te toi pia whailoa i atu i a oi. Ma o lea au tama whai ola i le o langa wha a kerisiano mona. Ina ia o makutai. E se tani o le lumana i. E whaingata o na o whamawai atu i a oi. Whai tau ia o na o whapea atu. Ta te toi whailua i se tini o le luma. E le ngalo oi. Awa fo ine i ngalo au. I a oi. Masalo e te le sila fia. Ai sama sani mana o no fo i pafo no whai tutoa. Mau whaalongo i au te talo. Pea o ia so whainata. Ia whaamahapana mai pea roa nganga i ati a o nana. O te aro patele mo oi. Mai lea mawhai ona whangahui na oi. I loku loto. Nana, I love you so much. I will never forget you. Time mulher do Lord, minha pessoa só sua amiga. O time le ia sa o ina na topese kids. O mai musika topese, te fato fai a mão.
o te whātuko watu mawaru watani sua o sua i apostolo ia hapefoi le sua ia taitai a Fred ia malu lau a fono tala mga i New Zealand o le a o le toe ta tua le fulfa awa sota malawa pa le sota mata o le ale toe sofa foi fo manu awa le o magoto le ngafufa mata tautai ia o whanongo i mōni mau e se foi whainga New Zealand se foi whainga mātua le kasambo ia wal meno ta whanongo ia pe o wheme sa wanero makua o whewhai songa se o mau ia o te manatua le whamanianga na mau e ruta i nga ua toe mau e ruta e tofi o maalona ki ni ona toe mau e ruta whamanianga lea vei o poasa mo tō rua la tutsi le fietana pa whamanianga na omi vai a ruta pa maia na ruta i a whamanuia o i owa a wā ua siri lo alofa i e o ola a toa mai o oti ale mau le apostol ale perfecta a fai e whao e le kuasa ni mea ai o rima e ma fai e ona e fai atu le na ia fai a le mea se ale leo e fai i whake o le mo ia o tātou poto o nole a sopia fia le tina o wau e makua i whangau lo makua le ia pe kai o uolanga e pi whasau a kuwa e mua o lau whani me tau wanga na whanaua ai o uola i fo i lalo kai inga kuinga mana indi ia maro ki ngā leisa mo i a whetu so e whape ngā uolanga e o mani ni asu e le ngaka o Samoa sa ngapurungu o ngako kama ia hake fui rai au i kua whangaua au mau sila o e eira songa rua ko loma kua ni le riune na roa inga ia na mawhiroa i eira na mero lang kala e kia kao i mō ka si ake se keu uru kureli mata ia ma aorea o rapurea o le kureli mata le lo makua lea e oi asu e kupunga mai le au Robertson le moka o le awhasia mangi ki ngā lo makua o long ki ngāfu e oi asu ia e kai e koe te kea ia i long ki ngā marong ka maa ia o ngā koe angwai leo lo makua lea koe usua mai o i ngofu si sāwhaka ia ai o long ka maa o le whenga ai o ngofu long ka maa ia me i ngā onga pōri e awhan pōri uri awhan malamalama ai koe saulong ka maa koe usu kingi le whanga ia ma o au ma o i whanga Inga ua mariu ia makai la i o ka lo makua i a whenga. O a lo makua lea, o le whenga no ka ma. O le ko inga i o ia savea i eki savea. O ia ila le makai o le. O ka lo makua lea. Sa makai lua amo fo fai savea le aso nga. O le makai o le kamao o lo makua ia male savea o sana marifa le ia sa oksema sa mo ia oro au kongira ia fena kam lonki no kama ia ma o hola ia ave te uro kama ia fena ai ma o ave te uro ko mara mo ka ia ma ka wo kule i ka ngako le ore ai wa le no si su ke masania
a te mena kala olo ua kingare na whaia mai pe lo makua mua ka alea o ia sura ia o leo soi fuanga o kaukwanga o ilo ua foi kukupuai o awae e iei whaakusa wa whai le si whai a onga huemanoi o le ka maore a leo o le telescope lea i kukongo lea o le telescope longinga ma maore wa ai o le kinga o le microscope me ni i hoi o le whai e ka maa e le a manga ia le kua ka maa o mea ngai pikele e kinga o le mafu angara ngai ako ki kilo ai ia e whamere kaka e le o le ka maa loa a anu e whai le lea e kasi le kua o mawhau hau whau anga le kuka makaka a kinga a anu ki ngai whaisana luenga e whau ngā umele kuka makaka umele kuka wanga ia o manatu na o isi tangata so ole mafu angala ngau o koe sau e ku ola rau le sau o lava mo ni maua as mako ansi le a ole o wharongo ia ele ka ua ele ka pofi sau lo makua ia ole ka maa ole whenga lo ka maa ia ole ua ia ie lo kure le whaka ia, o mafuanga foi ngai masingi ngai ui o le olanga o kauanga e le ngaka o le microscope o makua aino a le telescope foi lo le aino a o lau fai o le makawha o pasa te ui mo lau fai a o pasi o mangana o aina o le kama o le kōwhanga mau nga ki whaalaka la kā mai me mau telescope, o le microscope, o le loko i whai. Whako te whaala kupo a mea lai. O le mea la le sa kupura i ngō kauwanga marau whai. E telescope kauwanga, ko e microscope futau. O e kai whapenga si ai. O le sa o lau whale ke o ka ue so mako antis. Sau o rua. Ia, o pawale do kakelo ayo ia la fa o le afa sau ei a ga o la fa pa era o pa o wa o sau e la o ka o ko o la ko le sima ayo o le ayo lo mo ko o le ala la ida ayo o ka ba e fio ya sua pa sa dai la kulole sino o lisi makai si tangapu o le ai o lomba kua fai lomba kua a e sanga ngofo a i ngā aina lau whako o pālangi o lau whai ia ngā kā penga i ara i le ako lomba kua le aso ngā makamai ma le whangau ia mau ia le whai o fie le ala vaa ngā ui mai aia le lomba kua ia saka ua foi nisi po ia ole mea koku lea ka ole kau kua vai kau kua koko sa ole ui ole kau kua koko ole ahi e ono wola o malos o mea ole ki oe pe ola parane masaka fai ngā kofui au lo ole alofa i lea tua e ango i mea uma loving God takes everything o le alofa i le tua, e anu ilo uora, e anu ilo kumawaiwa, e anu ilo kāleki, o lau mea alofa, e anu uma mea e whape ngāwhulani o ranga loma kua le. Le o ranga kau kua, o ke makua e taimi o le popo, o le koko, o le kori uru, e le se mea e ui mai e ni loma kua. O makorai, ai am whaki ngongo o ronga alofa. A wā anga le peo kara paurore o whai le kale si whai ahoi o te ono i o whati ngā si tino mai te riso.
Pea tūtu. Tēnā ua kau lea e makai ala i kau wanga malau whare. I kua i. E le makai fui lau whare le makai. E se muina e ngā makai i lau whare. O le makai i o le lau whare. E leo se iwa fui le makai. O le kura whare a ngapu. So se mea e au i a ngapu. E au i malau whare. La o le whonga i o ngapu koko le makai. So, o mafuanga ngā le mau mai e kuranga mau ko. Kuno mana i whatu i piko o ure o fuat. O kua oi mai, o ngā ora whare. E kau kua no whare ala i a ngapu. Ia ma whea wa ia i e mea mea. A e ngofu a kau wanga i whare. Ngofu kau wanga i. Ia e kau kua. Ile ngaka e tau tua ia. Ia rona uso matua ia. Ngā kai kamai ngā utunga mara. Ia matotina alo alala mai sāngua, patapua mai sāngua. Ia, awa mea leise mea ni o ranga. Kau whakapua kora mo maura mai. Umi sāngua, a e leise mea kore o ranga kau kua. Ele o whai e loma kua le. E whakangi o wāi e o kano makua lea. O ke makua le si a songa kuria ea o e lo makua pero i kua i le e kā mai le au whai e whaere. O pia le whaere masa ki kā ko o ka ngaka le ka ko karako ka pusiki o le hapa. Quiet people are dangerous people. O fo i me le au whai, si se le au whai. O anu ngā aso, o fui vai o mango ua, sasa o lo makua le wha. Papea pa o aina lua i ka whapeni lo makua so. Ia, o risi me ua kau, whio lolo pa moi. Tau a lo makua mi aika, o le aare me kau i kongi i awe, kongi kupopo, kongi le ala, kongi a uma me kau i lo makua, le ai no la ori e al mai se skama o ko o o mafu amala a saula i po i me le e ro pa mare ka foi a tu mala e fiu ka wa no mai o pile ko ya e kai e sei ma ko ro ko sia e ka o e fa lo ko ka wa pa o mai li pa ma o saula fa koe a bege a maloko te inua. Ia e whiororo raka e sau. O rasa ai se mea e upe anu whaoka. Ai a saura rau whane kaure ua. Ia o le mea ranga e maua o iore si e kau wao o kau lau ranga la e kio tumu se pi. E anu wale a koe kofuri kumuri kumari. Ia o le mea nga o kiripino ye lo makua lea, e le skala kai karia se upua. Tuna mala ma fi tupu e o fui kua whawhini o lau whane. Manue ngua. Manue ngua le skala. So, lo lea la mua malangai o whaatai po nei le tua i ngā ua. Wa laku, wa vero wa laku le riune, alo ngā hinga i mai ma mea o uroa ai mea ma kupu ma i lo maku yo ia e isoa ka laura pisa kuwa lauria mo e kusautu koe a o mako ki ngā le se sui le riune a le ainga lea o whaku lea le roa pisa na kuno mana le whai o le roa pisa le whaina le roa pisa ai o whai ainga sa kuinga mara tau kua tunga mana e ka kia i a le whapengame le ai ngā lo makua le ai ka ki loa kua le manga o lo makua e loa e osi lo ngā inga ma whai loa lo ngā ia mama ia whamanga lo mima ko pewa peo e sasi ka kua karosia ia ia laku le 5 ala whai e koe la fwela whare koe wa vaisia i pufini i wama
awa ko inga le e fai kega ma me lusi ma me mu la ko inga fai me mu pi ko inga le ma o sa ye lo ma ku le o le pepe la ya ka wa ma ora ka fa nga ngale ya ma ia i me mu ki le ia wa mo o le fai se la mi wa inga ma ko no fa ya le ko alu ya ka wa ma le dua fe ko awa masaki o sa ni sila o sa ure asi mai o fale ni o mo o fale o mo le sia so la o ko vanga makuru mo e kala la penki bo o asi o makuru fe ko o ni o mo awa la o fo pa sa mo sa mo la ki to suma ai ko la au ko bring all the money to me e mo ya mama ala e manga o ke ua ko le oro ke la u man de ave ya sei se la mi bueno ya maka me lo lua o nga u le la sa lo mu inga o fo la u le ko ai ya u le ko fo mai era fa sa o ye te ni e di ma ke fo ko ingo me mali ele mau e la fara ka vanga pe aku la o sa yo lo mo ku usara mo ya ka vanga me ngama mane me ala le pe ala ka mo fara li wa mo fo so ora ga ki no mala wa fo observation ile o la lo mo ku so mo ku ka ku ele ka pa le o lo furu ma le lua kausama ia o sele kaupanga ia fuo ngā luenga e ala i whana pēr kala so le whaidau ma le mai whaidau o loo tō vine o loo ranga ia e tai toa tasi pori tamata ma au mai tupe tele i ona fua o le kō vine le o ona kō vine i whaasuru e kaupanga o le kōwini ma kōpō e kaunga ua ai mai ingu ma sele i fua o vini wa whamai a poskoro o ai se anu me kaua e le whapane o ai se anu tofkuringa e le whaarea o ai se anu kōkoro tō vini e le hiu le sua ona fua o le mea la ngā le ngau i kaua ua ai mai ingu kaua i le sua ona kaukua e whakai le ri ua me anu rau whane ua upe i no makua le awa mai whaanomo i whane mai i le mea lea o kosi mai bring all the money to me o le asa ua mali ua i rau whane a sisi e kwa i runga whamalu e kumu whamalu i kupe sa moe hei e moe i runga kupe ia karasi ia le o anu me fole ia e kai o lopa kolikoli prator pule ka kolia e lopo o ia i ngā ko i ngā whakaitari i tonga rongo ai o lopa koe e usa o lopa koa a ko i ngā le whakuku hisi e o lopo e ia manu e tele sa uninga a tai o manu isu ia ko tai mo le manoa e le te usa ko tala no te lo o mi fa tai ia na ko pe atu ia le pulo ko vingi le ko mai ia ia pa tai mo le manoa no te tai sa fongai ne fes tau no fes mo le maua le te awole tinale ia le tau ma fo pe o ke mo le mau fa ia ba ke mo le mau fa ala mau ole whaia vai te tono le aina ia o lea mata ni lofu mo le to me teilo moana sa o le lana lua le o whanauna le lo matua lea ia o te le o tautala la e se lau le kaukala i liku wha e lo aina e te tono le aina ono te tono mai ia le magono sa a veaima masuri tono lai o masuri tono lai nga manga lua i tono na ia inga i mea i tere na ofi a pati ia ia tere o iona o ni ia ma i telo la tau
ina utau sa ni ma mai la to malang ini ko mai au lai ki do se pili la fa no ko se pili ma tu ma se ia ko mari o pe la mai o ko ia ko fa ia ki o ko ia sa pa se ma mai o to ni ia le walu ma tu ia me ia sa fa ma fa nga ile na lue to no la inga ia se o ma le tebin nei ia la uli on ma paula ma vale ia so o ke le ka ko ai a ka ka mo ka va le lo si lo mo o pa ia so alu de se ni alu fa pu o nga mo le si lo mo o pa ia so ia fa tai la ka ko la nga pa ia so to ni ka ko ia ai ko la no ni tu la ai to o sa pa ta la ia ia ai ta no fa pa se au pe na ia i mana lu ele ai ngale lo tu nei ma me fai no fa pe tu o te fa au mai na lu nei mai lo ma tu tina ia basa no basa ma se ma tu ma fa na na ia me sako ia la o ia sa na lu e la lo ia tau vanga ma lau fale o te tau no ma le valu ono ia o le ma na lu e la lo i ia ma o so foi le o ia ma tu nga lu e na lu ni ole iwa lima sabara uina i malanga ila lo ia no ida la o ila lo iwa lima te lo iwa ono sa vidi mai maki o kula lo ia sa ka mo fai ma o ko fa ko ma fa ni nei ia ai ni ma fai ku ma ki ni ma fai ma o lo ka tu lo ke lo ele o fina ngalo le tu ma ke mai ia te te ia ne o ma to foi mai nei ia ma to no foi ia le iwa balu loa malanga mai o na ua ngasi ia le iwa loa la wina le tua ia sa i au mai ia mga lue pe lalo si o matu tina ia vasa male apostolo mo mua tato ngalu sa i o talo me sako sandri ia na sawe ia fatua o mai la ia ma o ia ina o maliu matu asela matu toma ia pero fatu kile ko kapkala ise o langa tinale na o mala malama mai lo mai tato ia sawe lo na o langa na lue tunu tanga ole nga tu o sitinanga lue malos nga lue fa maoni ia isia sa e momoli mai tina i len ko fa lo mo au fo mai ni ai ko fo ila fo mai fa le mai no ia fa pena isia sa ia le ko fa lo mai o lo batu ni asa ni esele so se mea ai le tu fa lo mai fa mai e ala lo fa ia to io e sa le ia lo fa ma te le ba ia fa pitole lo fa tinale se e lo fa lo tu no se but during the time na mala ulia i ma wa le mo fa fi au o ina no wa i suila na ba ina ya ma ua wa le lo fa ba wa mai male respect o ina na fi mai le lo fa male respect so stai ma te to yo fa le fa pe mai sumalo fa pe mai no mo tu aku musu le li pe ka mai la ngali ai ye o la to pe le la ma sa to singa ya te asa mulmuli sa fa mawai ila sutina sa fa ye ilun fo ai ma mai ma fa mawai ila sa na le sale sa wa mai malanga ila lo ila retreat sa fa pe asa fa ya o ma fa mawai ya no ma ole asa fua solua asolu le fia ya no tala ya watu wale ya da ayo ko o mali ya to fa ya le mai ya betul lu manis ngene ya solo tatu ya pia na tala no atu ese ba me ola ina ai ya itu turun fa tanga leta fa malam mai da ina betul lu mun ta awata tu pun she is in a better place ola wa ya no pone sidia ya le ola wa lu tina tulu ma ya o tole la fa wa wina pele ta fa le sema tu tina itu tomo na bela le tu ya ke stala no atu le ai fa mun ya tele ya le fi paisan ka la tampa tu i mal pa penanga da tu komiti pa foi malo pa tai mo ti mai foi mo ni ai pa tai
tau whātu sōku mai o Yesu Kristo. E no tōku tōku mai i tai au. E se kō le nei whaamanoe o tina o lewa na tolo pō o na mai ti mā. O lo uso lewa aia palan whanau ia e sawa i lo tina. Lua so walu so e mai. Lua so walu e wa aipo whea mele. O na whaaloa te ringa. E no mai mama dad ale e o mai ato. No walu lea sue. O walu lea sa momoa le no. A o whanau i ngata wale. O te alu lea sa lua. O le tio mau o le uso. Mana hana. O na utamole mai. Vai. Sis. I think o la waluinga lea na mai o e i. Ai tatonga lo tato tina. O te mana o la te nofu i e pa ai tato tina lea o maua. E le iso maa te o maua. Lo maa o le hisa pua. E le atua. O na tabuai o na ole. O lo sau Samoa. Sa sawa inga lo pa inga. O na o tala le Yesu. Le la ua Pasa o loto e Yesu o matou tangata. Ina ia matou tu mau au na pe ia tua. Matou mai le me matou tau mai a me sako masa. Patai a me sako masa. Le ana le ia te matou uma o mau tua ngai. Patai fo le tua o le tina le ia vasa tulo. Atunu o tulu, atunu le tele mato tina, e tu mai tua, si atu fo ia te auto, e se fautuanga i o langa. Ia e whaafitai ia tua, o le neu tatu o pia mai, o le aso pia o maa, e le se aso whanau noa, loa anu maa me wheloa i mono nā li. A o tatu, sa ini lo wala i langa. Sa ini lo wala i le mea lo o iai lo utua. O la utane na fautuanga mo tātou. I le whaise muri tūlanga awa na utua lea. Ia au te whaatai fōi. Whaatai fōi. I se tua ngāne na malanga mai mao. Tā pēnanga. Ia whamaruia te lea tua. Lea foi lea o tua male malava mausu. Anga lele tua ya te o tua. Pātai, o sua foi Yesu Kristo. Amen. For all the times you stood by me, for all the truth that you didn't see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall.
S to the A on the cell and I'm taking the standard. What you ain't gonna show you just how much I need. Whoa, na na na. Lotina, yeah. Momoni yangu le fate kai mona wala fa pa vale. E mo ikele kai ni te o kele ke. Au ke o fa kona ma we so se me na o ke wai. Makalu wai oi. Wa o wi ole wi na ole ko fa mai moi ile atua. Ko sa pe makiwa pe ma ole ni male ai ma koma fa mo. Ma so mo ya. Le fate na o un setting your patient steady. O makala ma o ai wi le for le ale ma ko fa lo wa ka you make sure we had lunch and our uniforms for mine and it was always just us. Now all your mom found out that was always hard to work trying to put food on the low, but you never fuck it. Keep pushing forward, weight of the world rests on your shoulders. Yeah, I never saw you folks and I could never understand the struggle she went through. Whatever I gained in this life, mama, I owe it up to you. Bisi kami pa nung waku, ay kami makakaw. Kaya umalaban natin na ilema pa na natin. Keep me warm and safe from harm. And the love that you giving me throughout these the kind of place, no. Mama, you always love me even when I fall. You pick me up, help me when under a storm. It will take a lifetime and more to ever repay. I can never repay you for the love that you giving me daily. Wouldn't be the man I am without you. It couldn't push me to shove. Told me to never give up, but I'll never give up. I got a family of my life. This one goes out to all of my and you must have been going through some hard times. Maybe you were taken to the doctors to get rid of me, but never did it. That's one of many reasons I owe you my life till infinity. You helped me from my first breath, I'll be here till the last. So through many sad times, I'll always make you laugh. Promise to be your sunshine when days are feeling dark. Even when we are apart, yeah, know that this is for the woman that raised me and made me into the man that I've become today. See, she gave me what she never had, even though it may seem so crazy. How time flies, I'll always be your baby. I'll always be there for the amount of time you saved me. And put me back in line whenever I was misbehaving. Always give us your time even when you on the days. See my mama keep her bringing the faking up who gave me. My first friend and number one supporter. Comfort down my first teacher told me what's important. Like when situations get tough, I will always be enough. All of your listens and your love will pass on to my daughter. Teach her bread is stricter than water, but above all is loyalty, respect and honesty. The values planted in my soil. See how me be the man I am today. You need much more to me than you know. Ya, asante mo Yesu. Ke wha umai ole ho, watu ro tātou te matamata te rere teini. Te tantanga iai, a mai fuafua tātou teini. Nei ropa na kori. Pāna siko tātou. Matanga e mora tuna whaktai tere nawa. I maia hainga, e foi whaktai mo maurelenga, teina suma Filipo, mo mata mo fiere. Tātou tina nena, soi suma tera na pai wana, tina matua tunu. Na me soi tunu me sa whanautāru no tua, o isa kousia no tua. A minia me tua, whaktai mo maurelenga mo fiere. Nei ia, whaktai fore tā amaina sumai, tātou matanga, ia more, tātou more mawina, to e aso tātou tina, whamariana. Mo vamos furo lo que tua lena, para mai e whanau tera tu mai. So mai kore vamos kumarima te wala mai foi mai ano whanau tera tu mai. E la to vamos kumarima si o tua te so te rei ku whamariana tere rei ni tua, e foi tina rei rei. Whan matu eru kore lo que tua, ta whai aso ia ni whi matu ai, matu whiwa i mana uria. A me se sia wo tu ka maa liu a na mana waru toa. Ma whana tere mata ai mari whi matu ai mari usai piri ma tua salafa kama ua mane lo salafa.
Abang tua tu la tu fale. Tia yo la fale matau ama ai vai mai matu wa mai ku fa bali ka lo. Mai sole. Pata ita ina mi or kambanga fule. Buri au ko ko fai ku so o buri tanga te le. Ena matia tia lo. Ala va ko eno ni mai la buri. Ala la usau fai ya. Ada ada fai au di sila buri. Salafa. Oke, lei fa l'amore ma per me non tu muri apa ya? Muri apa itu? Ya, oh sekarang ni tiada lot. Messi uso, batu pai orang uso. Ya, pak mana? Nak pergi lei, pak buang apa? Messi apa itu Cina? Itu lain baik dia nak pergi. Lain baik dia tu pergi nak pergi. Ya, mamak sila tua belum kalau yang setalan na ya pak menteri dia tua ni tato bantah anak bayi tato setalan seperti kita yang tato waktu le boleh tu lo besar ya lona tu sandingan tato fai tato pengolayan orang bayi ini tato kamai tu kamai boleh fasih ya kau yang siapa tu, kalau mereka ngomong, pakai tua, dia ngomong, mana dia sampai soal, ya kaya semetu mau, kalau mau kita orang mai matu, dia tahu soal matu, orang matu fakirnya, jadi orang semua, jangan dia yang beli bermatu rumah, rumah kuasa kita di rumah oleh rumah. Ini dia yang benar, yang baru institusional. Nah, apa yang dinafio yang benar baik. Faham dia makan bermatu tamu jadi dia sudah lima. Yang ada suatu yang sudah disolo matu lima matu boleh berfaham lalu tuai. Jadi polisi Magele ya lela na tua tu mole tuai le sa ta na ni to tuai ta on parte se pertoi na boleh wana malang ya yo mai ta le yo na wana malang ole opción para solo oye lela fai winner ta tu sabina ya ma na tu tiro ta tu na no mau también tiene que dar tu más presente Toya sio pai ne lilo paluelo